Ib tsoom phooj ywg muaj lub sij hawm rov qab los ntsib peb dlua yom. Hnub no peb yuav rov qab lug tshawb has tas kev txhum, muaj pes tsawg yaam kev txhum. Yog le yug pum luag ua txhum, yug pum luag muaj kev txhum, tab sis kom yug ceev faaj yug tug kheej, yug yeej ua tsis ncaaj tsis nceeg tuab yaam hab, yeej muaj lwm tug pum yug tej kev txhum hab. Kev txhum, muaj ntau yaam kev txhum zoo tuab yaam, muaj ntau yaam kev txhum nws tsis zoo ib yaam nyag muaj nyag yog. Mas yog le peb yuav lug tshawb has tas kev txhum yog dab tsi tag tag hab. Es hnub no peb yuav rov qab lug nyeem rua ntawm Yauhas tshooj 8 nqai 3 moog. Peb yuav nyeem moog tshawb saib kev txhum yog dab tsi. Yug pum luag muaj kev txhum tab sis yug has tas yug yog tug kws tsis txhum, yug yog tug ncaaj nceeg. Ntawm Vaajtswv tuaj tuab neeg nplaj teb tsis muaj ib tug ncaaj nceeg, tsis muaj ib tug dlawb huv kag le. Vaajtswv txuj lug yeej has le hov le yom. Yog lub qab ntuj no tseem muaj cov ncaaj nceeg cov dlawb dlawb huv hab, Tswv Yexus tsis taag lug yug ua noob neej. Tswv Yexus tsis taag yuav tuag saum tug ntoo khaub lig hab yom. Tab sis peb txhua tug yeej dlub yeej ceb tuab yaam nkaus, yog nyob rua nruab nrog nruab sab nruab plawv yom. Mas nyob rua qhov no nws has le nuav has tas, thaum cov xwb fwb kws yog cov ntawm txuj cai los yog cov thawj coj kws puab yog cov tuav txuj kev cai ntseeg, puab yog tuav txuj cai, mas puab tuaj rua ntawm nws, puab coj ib tug quas puj kws puab ntes tau lub sij hawm nws taab tom ua kev txhum yog kev pleeg kev yig. Has nuav sis has yog cov thawj coj coj tuaj, cov thawj coj yog cov ntes no na, tsis yog cov pej xeem kws puab tsis paub Mauxes txuj kev cai, los tsis yog cov kws puab tsis tuav txuj cai ntawm txuj kev ntseeg no, tab sis yog cov thawj coj coj nws tuaj. Mas puab ca nws sawv tom puab hauv ntej, hab puab has rua Yexus, Xwb fwb, tug quas puj nuav mas ntes tau thaum lub sij hawm kws nws tej hauj lwm taab tom ua kev txaug kev txhum yog kev pleeg kev yig no yom. Ces Tswv Yexus taab tom qha ib co tuab neeg nyob rua hov tes puab coj tuaj rua ntawm Tswv Yexus. Mas has tas Mauxes qha rua peb ntawm txuj cai has tas kuas ca le muab pob zeb ntaus nws, muab pob zeb ntaus nws hab kom nws tuag no lawm yom. Mas tug quas puj zoo le nuav, es koj yuav has le caag? Cov coj tug quas puj ntawd tuaj tsis yog tej pej xeem coj tuaj no lawm yom, yog cov thawj coj coj tuaj. Yog le peb xaav suab yog le caag? Puab suav dlawg pum tau tug nam tsev nuav, tug quas puj nuav ua txaug ua txhum ua phem ua qas, ua caag ho tsis yog nws tsev neeg los ho tsis yog tej pej xeem ntes nws tuaj, ho yog cov thawj coj coj nws tuaj. Yog has tas tug nam tsev nuav moog ua pleeg ua yig tag tag, ua caag puab ho ntes nws xwb, es puab tug txiv neej ho dlua twg lawm? Peb puas ntseeg has tas tug nam tsev nuav tau ua txhum kev nkauj kev nraug, tau moog dleev hluas, peb puas ntseeg tag tag hab mas? Yog puab ntes tau puab yuav tsum coj ob leeg tuaj, raws le tuab neeg nplaj teb txuj cai hab ib txwm ua na yom, puab yeej tsis tso ib tug ntes ib tug lawm, puab yeej ntes ob leeg tuaj sis khib ob leeg tuaj. Mas thaum muab coj lug xaav zoo zoo qhov nuav peb tsis paub na, hab peb kuj ntseeg tsis tau has tas tug nam tsev ntawd puas tau ua txhum tag peb tsis paub. Vim puab ntes nws tuab leeg xwb, tug txiv neej puab tsis coj tuaj ces peb tsis paub. Hab cov coj nws tuaj cuag Tswv Yexus mas yog cov thawj coj kws puab tuav txuj cai xwb ne, ces peb tsis paub has tas tseeb los cuav na, qhov na peb yeej tsis paub, tab sis Tswv Yexus yeej paub zoo yog. Ces puab txhad le qhov nuav, Vaajtswv txuj lug has tas, qhov nuav yog puab npaaj cuab ntxab tog xwb no lawm, puab npaaj cuab ntxab tog, hab yuav nrhav kuas tau tej yaam lug tawm tsaam Tswv Yexus xwb no. Yog le ntawd, yog le puas taab kuv hais yog, peb tsis paub has tas muaj tag los muaj dlaag, tab sis Vaajtswv txuj lug nuav tas Puab txhob txwm ua le ntawd, es puab cuab ntxab tog Tswv Yexus xwb, kuas puab npaaj tau ib qho. Puab coj le ntawd tuaj saib Tswv Yexus yuav has le caag. Tej zag puab tsi paub, tej zag puab tsi ntseeg has tas Tswv Yexus yog Vaajtswv. Yaam puab xaav xwb, puab npaaj yuav ua Tswv Yexus tub paub lawm na. Tab sis puab xaav le tuab neeg xaav, puab ua le tuab neeg ua yog. Ces qhov nuav yog ib qho kev txhum phem tshaj plawg le. Puab yuav coj tuaj saib Tswv Yexus yuav has yuam kev ces puab nteg kag xwb, los yog Tswv Yexus tsi paub ces puab nteg kag xwb, mas yog puab cuab ntxab tog tus Tswv Yexus xwb nuav lawm yog. Mas xyov puas muaj tseeb na, qhov nuav na peb tsi paub. Yog le Yexus txhad le has nuav mas nwg nqeg hab moog nyob rau huv aav ces nwg pib sau. Nwg sau muab nwg tug ntiv teg sau rau huv cov aav, cov moog aav nrug nwg tug ntiv teg. Mas Tswv Yexus tsi nrug cov tuab neeg ntawd caam os, nwg tsi caam le. Tab sis nwg pheej sau rau huv aav huv cov plauv tshauv xwb. Ces puab rov qaab has tas, es koj yuav has le caag txug tej nuav na? Ces puab saib los nwg pheej nyob quas nyob, nwg tsi tsaa taub hau le, ces puab rov qaab nug nwg dlua hab nuav mas puab rov qaab nug nwg dlua, ces nwg txhad le sawv ntsug hab. Puab pheej nug nwg no na yom, pheej nug nwg, pheej nug nwg, ces nwg txhad le sawv ntsug hab nwg has tas, yog mej cov ko leej twg na kws tsi muaj kev txhum le, ces mej ca le yog tug xub xub ntaus thawj thawj lub pob zeb rua tug quas puj hov, los yog tug ntxhais hov no mas yom. Puab pheej nug pheej nug pheej nug tes Tswv Yexus txhad le tsaa taub hau sawv ntsug has le hov rua puab. Ces nwg rov qaab moog sau rua huv aav dlua hab nuav. Nwg has le ntawd taag nwg rov qaab nyo, nwg rov qaab muab nwg tug ntiv teg moog sau nrug cov plauv tshauv huv nyob huv aav lawm hab. Thaum kws puab nov yaam kws Tswv Yexus has, yaam nwg has taag, tes puab ca le tsiv tawm tso tug quas puj ntawd tseg. Tug laug tshaj plawg xub xub moog lawm ces moog ib tug zuj zug ib tug zuj zug ces puab tsiv lawm taag lawm. Puab tsi ntaus tug quas puj hov, vim Tswv Yexus tas, yog mej cov ko yog leej twg tsi tau ua ib qho txhum tsi muaj txhum le na, ces mej yog tug xub xub ntaus thawj pob zeb ntag. Mas qhov Tswv Yexus has le nuav na yog vim puab has tas puab pum tug nuav ua txhum lawm ne, es puab txhad coj tuaj, ces Tswv Yexus txhad has le hov rua puab nuav. Ces thaum kawg ces puab tsiv lawm taag ces puab tso nwg ca hab lawm. Ces pib tug kws laug tshaj plawg, ces puab tsiv lawm taag, ces Tswv Yexus puab tso nwg tuab leeg tug ntawd nyob nrug Tswv Yexus. Tswv Yexus sawv ntsug has rua tug quas puj ntawd has tas, puab, cov kws puab has tawm tsaam koj nuav, tsi muaj ib tug twg kws yuav has has tas koj tau ua txhum, koj yog tug txhum. Nwg has tas, tsi muaj. Yexus has rua nwg has tas, kuv los ua tuab yaam nkaus, kuv has tuab yaam nkaus hab. Yog le kuv koj ca le moog hab tsi xob ua txhum ntxiv lawm. Peb tsi paub tseeb los cuav yog, tab sis cov tuab neeg nuav puab lub sab lub plawv puab lim has, puab npaaj yuav tuaj tom tuaj thom Tswv Yexus, yog Tswv Yexus yuam kev ces puab nteg kag xwb. Tab sis Tswv Yexus yeej paub puab xaav le caag yog, puab xaav has tas puab vim kev txhum kws pum ib tug ua pleeg ua yi le ntawd puab nteg tau mas txhum luj heev le nuav na yog. Peb tsi paub has tas yog puab ndlav nwg pob los yog puab yeej nteg tau tag tag. Tab sis puab pum tug puj ntawd ua txhum xwb, puab tsi paub has tas puab tsi ua qhov kev txhum le nwg ua los puab yeej muaj puab ib qho kev txhum na yom. Puab qhov kev txhum puab ua, puab muab zais tub tub, puab xaav tas tsi muaj leej twg pum tsi muaj leej twg paub, tab sis Tswv Yexus yeej paub taag lawm. Qhov nyuag dlej num puab ua rua tug nam tsev coj tuaj cuag Tswv Yexus, tseeb hab cuav nwg yeej paub taag tuab si lawm. Mas Tswv Yexus yeej has tas, Tswv Yexus yuav tsi txav txim rua ib leeg ib tug twg has tas koj ua le nuav txhum lawm, koj ua le nuav tsi zoo lawm, koj ua le nuav tsi yog lawm. Tswv Yexus yuav tsi has le hov nuav, yuav tsi rau txim, yuav tsi txav txim rua leej twg tuab yaam nkaus. Mas kuas peb yog tuab neeg na yom, ntau zag peb tsi ceev peb tug nplaig, peb tsi ceev peb kev has lug, peb pum luag ua txaug ua txhum ua phem ua qas, peb saib saab nraud, peb tsi paub hu nruab sab nruab plawv, peb tsi rov qaab lug xaam txug peb tug kheej na yom, has tas peb puav leej yog tuab neeg xwb. Luag txawm ua txhum qhov nuav los yug yeej ua txhum qhov tod, yeej tsi muaj ib tug ncaaj nceeg, ib tug dlawb huv hlo le. Es thov Vaajtswv paab kom peb txawj ceev peb tug kheej hab peb xob rau txim rua lwm tug heev heev le kws puab coj tug quas puj nuav tuaj cuag Tswv Yexus yom. Vim yug tug nplaig yug tub tum, yug tub tej tsaam yug tub has tas yug ceev faaj kawg, yug tseem has tau cov lug kws mob lwm tug, chob lwm tug. Tej thaum kuj tsi yog yug txhob txwm tab sis yog yug yuam kev yom. Mas zoo le tug puj nuav, yog peb paub nwg lub neej peb yuav paub tas nwg yog leej twg, tab sis peb tsi paub. Ces saib ntawm Vaajtswv lug ces peb tuab neeg nplaj teb, tug ua txhum luj los muaj, tug ua txhum miv los muaj, tug kws muaj lub txim tsim nyog tuag los muaj, tug kws kev txhum zaam tau tsi tsim nyog tuag los yeej muaj txhij muaj txhua yom. Es cas peb lug kawm lug nyeem Vaajtswv txuj lug nuav, Tswv Yexus yog Vaajtswv, Tswv Yexus tub tsi txav txim rua leej twg le. Es thov Vaajtswv paab hab kom peb txawj ceev peb tug kheej hab, es peb xob txav txav txim rua tug ub tug nuav hab. Txhua tsaav txhua yaam muab tso rua Vaajtswv ua tug tswj tug kaav taag nrho. Leej twg qhov kws peb yuav ua tau, muab Vaajtswv txuj lug coj lug sib faib rua peb suav dlawg sib faib kawm xwb. Suav dlawg kawm Vaajtswv txuj lug yog txuj lug kws yuav txav txim rua tug ntseeg tug tsi ntseeg, tug ncaaj tug tsi ncaaj, tug ua txhum tug tsi ua txhum, Vaajtswv txuj lug maam le txav txim rua tug hov. Mas yog tug kws nwg qheb sab qheb plawv txais yuav Vaajtswv txuj lug ces nwg yeej paub has tas yuav ua le caag txhab ua tau hum le kws Vaajtswv lub sab nyam, yuav ua le caag txhaj tsi poob rua dlaab Ntxwg Nyoog lub sab nyam. Tswv Yexus yog Vaajtswv, thaum nwg lug nyob nplaj teb nuav, nwg yeej pum txhij paub txhua, tug zoo le caag los nwg yeej paub taag yom. Mas nwg has rua tug txiv neej kws tuag teg tuag taw tuaj pw rua ntawm lub paag dlej, tug txiv neej ntawd nwg tej mob ntawd ua rua nwg moog tsi taug kev tau 38 lub xyoo nkaus. Mas Tswv Yexus has rua nwg has tas, zoo lawm ces koj moog xob ua ntxiv os. Yog koj ua ntxiv tseem yuav muaj yaam phem tshaj nuav tshwm rua koj no lawm yom. Tswv Yexus has le hov rua nwg, mas peb tsi paub has tas yog tim kev txhum es nwg mob pam, los yog tim kev mob kev nkeeg xwb, vim Tswv Yexus has tas moog xob ua ntxiv lawm, yog koj ua ntxiv yuav muaj yaam phem tshaj tshwm rua koj. Ho tug quas puj nuav, Tswv Yexus has tas, puab tsi rau txim rua koj, ces kuv los yuav tsi rau rua koj tuab yaam, es koj moog es koj xob ua ntxiv lawm. Cov tuab neeg kws puab coj tug quas puj nuav tuaj cuag Tswv Yexus, puab tsi yog tej pej xeem dlog dlig, puab yog cov paub Muxes txuj kev cai zoo, puab yog cov kws tsim hab tuav txuj cai ntaag. Puab xaav has tas puab tsi muaj txim, puab tsi tau ua txhum le tug quas puj nuav puab coj khaav ntxhas tuaj. Tab sis thaum Tswv Yexus has tas mej cov ko yog tug twg yeej tsi tau ua txhum hlo le, Tus ntawd yog tus kws xub xub txawb los xub xub pov thawj lub pob zeb rau tus quas puj hov ntag. Thaum nuav Tswv Yexus yeej paub has tas cov nuav puab yeej muaj kev txhum, puab yeej tau ua phem ua qas tuab yaam. Lub tswv yim kws Tswv Yexus has nuav mas yog ib lub tswv yim caj sa, ntse, paub tub paub meej tshaj plawg yog. Yog peb tuab neeg no tes ntshe puab tub muab tus quas puj hov ntaus tuag lawm. Tab sis puab los yeej dlub tuab yaam nkaus, Tswv Yexus yeej paub puab nrau sab nrau plawv, puab lub neej sab phem sab lim ham, Tswv Yexus yeej paub. Tswv Yexus has le hov. Thaum Tswv Yexus has le ntawd tag, kuv ntseeg has tas puab rov qaab lug pum tej kev txhum kws puab ua nyob rau huv puab lub neej, tej hauj lwm phem kws puab tau ua na yom. Tswv Yexus tub tsi txhum na, tab sis ntawd Vaajtswv txuj lug nuav has tas puab txhob txwm nrhav teeb meem, yog puab yuav cuab ntxab kuas tais Tswv Yexus, kuas maaj Tswv Yexus xwb nuav. Ces tag tag puab yeej txhum tuab yaam le tug nam tsev hov. Thaum Tswv Yexus has le hov, puab ca le tsi has lug ntxiv le lawm. Tus laus tshaj plaws moo lawm tes ib tug moo ob tug moo, Vaajtswv txuj lug tsi qha tau pes tsawg leej coj tuaj na, nws tsi qha os. Tab sis yog puab yuav xuas pob zeb ntaus kuas tus puj hov tuag no ntshe puab yuav tuaj coob hab na. Ces puab pum puab lub txim hab ne, Tswv Yexus tub phua tag ces puab pum puab paub, ces tus nam tsev nuav tsi raug kev pluj kev tuag. Ho puab los tsi muaj peev xwm yuav ntes tau tus Tswv Yexus hab yom. Peb kawm qhov nuav tsawg tsawg miv miv le nuav xwb, mas kev txhum nyag lug tshawb nyag, tsi taag lwm tug yuav tshawb yug na. Luag tshawb, luag yog tuab neeg ib yaam yug hab xwb, luag yuav tsi paub tas yug lub neej muaj dab tsi dab tsi. Tab sis yog yug lug tshawb yug, hab yug ca tug paab yog Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv lug paab peb tshawb, mas tsi yog tshawb saab cev nqaij dlaim tawv saab nrau mus rau huv. Saab nrau, koj naav khaub dluag khub, koj ntxhua lawm, koj dlub, koj dlaa dlej nwg moo lawm. Tab sis kev txhum kws yuav tua tau txuj sa, kev txhum yuav coj tuab neeg mus txug ntuj tawg, mus poob dlaab ntxwg nyoog lub paag hav txwv kua hlau ntawd na, yog nyob saab lub nruab nrog tuaj. Es yog tas peb tsi muaj tug paab lug paab peb tshawb ces peb zoo nkaus tug ruag xaav tsi tawm, tug dlij muag tsi pum kev, tug lag ntseg tsi nov lug, tug nplaig txhaav has tsi tau lug, tug tuag teg tuag taw moog tsi tau kev yom. Peb zoo nkaus le ntawd ces peb paab tsi tau peb, mas yuav tsum muaj tug lug paab peb mas peb txhaj paab tau peb, zoo le kws Tswv Yexus mus paab ob tug ntawd, ob tug txhaj le dlij, ob tug txhaj tsi raug kev pluj kev tuag. Es peb yuav tsum vaaj kho tug paab kws yog Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv Vaajtswv lub hwj chim lug paab peb tshawb huv lub nruab nrog tuaj. Kev txhum tsi yog pib saab nrau tuaj. Kev txhum pib ntawm lub hlwb txuj kev xaav mus rua lub nruab nrog lub sab lub plawv txuj kev ntshaw, xaav yuav xaav tau. Ces nwg ob lub qhov muag pum, nwg nov, nwg has, ob txhais ko taw moog tes coj ob txhais tes moog tes moog poob kev txhum, ces thaum ntawd dlaab ntxwg nyoog tub khi tau lawm. Mas Vaajtswv txuj lug has tas yaam kws peb noj na yom, moog ntawm lub qhov ncauj mus rua huv tes ua quav ua zig tawm taag xwb tsi muaj dab tsi. Yog koj noj tau yaam zoo tes tsi muaj mob xwb, koj noj yaam tsi huv muaj kaab mob ces koj yuav mob hab os. Tab sis kev txhum yog chiv huv lub nruab nrog tawm tuaj mus rua saab nrau. Mas tej lug phem lug tsi zoo has mob lwm tug los yog tej lug dlaag le ub le nuav yog tawm huv lub hlwb txuj kev xaav huv lub sab lub plawv ces tawm tuaj rua saab nrau, ntawd yog kev txhum nuav yom. Thov Vaajtswv paab hab kom peb txawj vaam kho Vaajtswv lub hwj chim lug paab peb hab. Yug xob mus rau txim rua lwm tug, yug xob mus saib lwm tug, tab sis ca Vaajtswv txuj lug yog txuj lug kws qha yug ua neej, qha yug ua ib tug ntseeg tseeb, ua ib tug ntseeg ncaaj nceeg, ua ib tug ntseeg dlawb huv nyob rua huv Vaajtswv txuj lug, nyob rua huv Vaajtswv tug Ntsuj Plig txhua lub sij hawm. Nwg yog tug kws yuav paab peb, tiv thaiv peb, tsi pub dlaab ntxwg nyoog dlaag tau peb, tsi pub dlaab ntxwg nyoog lug khi tau peb os. Thov Vaajtswv foom koob moov rua txhua tug nov txuj lug nub nua. Vaajtswv txuj lug nua peb nov ntau ntau zag lawm, mas peb tsi paub, peb saib tsi tseeb, peb saib tsi meej. Ces nub nua peb lug kawm peb pum tseeb paub meej qhov kws has txug ntawm tug quas puj nuav. Vim le nuav peb txhaj yuav tsum lug tshawb has tas yaam twg yog kev txhum, yaam twg tsi yog, peb yuav ua le caag, peb txhaj le yuav tsi dlhau, peb txhaj le yuav tsi raug. Mas nub kws peb lug txais yuav Tswv Yexus lawm, ces peb xob rov qaab mus tshawb peb txuj kev ntseeg qub, peb xob rov qaab mus ntshaw peb lub neej qub. Tswv Yexus has tas koj dlim tes txhob ua ntxiv lawm. Nub nua yog koj hab kuv yog peb dlim, xob rov qaab mus ua txhum ntxiv lawm. Yog tseem ua ntxiv ces yuav raug pluj raug tuag, mus nyob rau dlaab teb dlaab chaw. Mas Tswv Yexus tas kuas txhob ua ntxiv lawm. Es nwg tsi rau txim rau yus hab, ces yuav tsum ua ib tug tuab neeg ncaaj tuab neeg nceeg. Yog yaam kws peb tawv peb tsi ua, nub Tswv Yexus rov qaab lug zag ob, kev zaam txim tsi muaj. Tam sim nuav tseem muaj, kev dlim txim tseem muaj, vim peb tseem muaj sa nyob na yom. Ces peb tseem yaam peb ua peb tseem leeg tau ntawm peb tug kheej, peb tseem has tau ntawm peb tug kheej, mas kev dlim txim yuav mus tau txuj sa peb tseem muaj. Tab sis yog peb tog txug nub txuj sa tu, tug ntsuj plig ncaim cev nqaij dlaim tawv ces nub ntawd peb yuav tsi dlim lawm na. Nub ntawd ces tsuas mus nyob tog Tswv Yexus lug hu es mus rua ntawm lub rooj txav txim lawm xwb. Es kuas peb paub le ntawd, yuav nrhav tug Tswv tag tag, yuav tsiv kev txaug kev txhum, xob ua ntxiv ces thaum peb tseem muaj lub sij hawm, tseem has tau lug, tseem caj sa na. Peb xob muab dlej num ntawm lub nplaj teb saib hlub tas kuv mas khwv dlhau heev mas, kuv tsi khoom tuaj nrug nej kawm Vaajtswv txuj lug le tag caag yuav khwv ua luaj le. Peb puas paub? Muaj tej tug khwv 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 tuag kag lawm na, tsi muaj caij lug leeg le na. Tuab neeg yog thaum koj mob nkeeg heev heev lawm, koj nim yuav muaj sab lug leeg tej kev txhum rua ntawm tug Tswv Yexus na tsi muaj lawm na. Peb yuav leeg yuav nrhav, thaum koj tseem keeg keeg koj txhaj muaj sij hawm os. Xob tog thaum kws koj muaj sij hawm ntau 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 tab sis koj pw lub laav mob es kws tshuaj teem lub caij lub nyoog rua koj xwb tsi muaj caij lug leeg li. Thaum yug tseem hluas tseem khov tseem muaj zug, qee Vaajtswv lub sij hawm rua Vaajtswv tig rov qaab lug nrhav txuj sa. Peb xaav mas, yog has tas peb khwv xyaa nub xyaa nub na yom, peb puas yog tug ntseeg hab noog lug na? Peb 1/10 ntawm peb lub zug, lub sij hawm, lub tswv yim, peb txuj kev ntseeg, peb tej nyaj txag, 1/10 yog Vaajtswv le os. Es peb yuav tau qee lub sij hawm lug nrhav txuj sa thaum lub sij hawm tseem muaj nyob, tseem tog koj tog kuv, txhaj tsi lig rua peb txhua tug. Yog le ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv txuj lug hab cov lug txhawb zug le nuav xwb es thov Vaajtswv foom koob moov rua txhua tug kws kub sab hab ntshaw txuj sa nrhav tag tag. Peb nrhav kuas hloov na, tsi yog peb lam nrhav taag tsi hloov ces nkim lub sij hawm tsi muaj qab hau dab tsi. Es Vaajtswv foom koob moov rua txhua tug, es peb mam rov qaab sib ntsib nyob rua pig kig na. Es mus zoo peb cov phooj ywg suav dlawg mam sib ntsib nej saum huab cua dlua hab.